Est-ce en te voyant comme éveillé d'une flamme dans la nuit qu'on ne peut t'éclairer autrement, ici? Est-ce ainsi que j'ai senti qu'il fallait ton image entre mes doigts pour vivre, la tailler dans quelque os pour que cet amour nous résiste, nous transperce? Je te porterai autour du cou, avant que beaucoup plus tard, on oublie ton visage, derrière un nom de Vénus naissent qu'en écoutant ce matin les grives improvisatrices, plus repérables depuis le temps ouvert, que je retrouve tes yeux pères, la caresse de tes seins lourds sur mes joues, ta démarche de déesse dans la prairie. Nous ne sommes que des restes sous la pluie, mais le langage s'ouvre à peine avec toi. Perspective traversée. Tu as disparu entre deux siècles, certains amis couraient dans les couloirs jusqu'au bout des wagons oscillants, tu entendais leurs semelles amorties, tu étais fixe car, dans ton corps intérieur, l'incipit amorçait ton élan vers les champs jaunes qui captent vite, en cadence, la pensée et leur allure s'est effacée d'un trait. Tu as bu désormais le bruit des jours, tu as fait tourner la radio, sans cesse d'une musique à des voix seules, tu as reconnu pour la première fois les stations sur les routes, les arbres et les croix, jusqu'à ne plus aimer, jusqu'à n'écouter les mots des autres que sur leurs lèvres. Lacan aurait dit que la communication est en effet problématique, surtout parce qu'on y croit. L'immense fatigue de la solitude se lit dans les journaux, l'info en continu dans des poèmes, des romans qui n'en sont pas. Alors, avec politesse, en sifflant l'air d'une ancienne chanson de Joe Dassin, tu as glissé entre deux siècles, comme papier de soie fin. Tu as disparu entre deux siècles. Les portes auront été ouvertes sans que nos mains aient pu faire un geste, utile seulement pour garder l'équilibre et cuisiner, peut-être. Je caresserai ton visage, ganté d'un latex aux normes d'hygiène homologuées. Ne boirons l'eau qu'avec un filtre conventionné. Tes blonds cheveux souples, longs, auront été coupés. Personne ne pourrait plus t'identifier à ton passé. Les mots d'amour ne font plus désormais croire qu'ils ont pu être vrais. Nous nous délestons de nous-mêmes, nerfs à vif mais lents, comme de grands ballons stationnaires qui prédisent le temps sans qu'un orage ne déchire notre ciel, ne frappe notre nouvelle peau. Je rêve de toi nu contre moi, ton parfum sur ma langue, perdu dans la forêt. Iseux, sans illusion. Printemps des bennes et des barques envasées, j'ai rouvert la montre ancienne pour détailler la mécanique de nos envols héréditaires, arbres dont les racines coulent, voix supraphonique, la nuit en silence. Il faut qu'une bouche soit ouverte ou fermée. À 15 ans, j'ai su. Le chant traverse l'identité, j'ai refusé les simagrées, les pièces déposées sur le linge, marquées de ton nom, sont à placer sur l'eau, car elle est plus solide que la table de nos mots. Le courant se lève, la perte orange décharge les saisons lourdes, le poids de ma tête s'abandonne à des mains mouillées. On ne peut plus croire alors que le Dieu s'est retiré, si grave, si léger, puisque la vérité ne peut s'épaissir en nous du moindre gramme. Il y a des livres qui s'ouvrent tard dans la nuit. Est-ce parce qu'on a lavé les draps le matin même ou s'est écrit un poème et que la chaleur de l'herbe les a séchés? Ou bien est-ce la mémoire délaissée pour les instants alignés qui tout à coup impose son visage de nageur? On est certain de ne plus rien savoir de l'expérience des choses. Les mots
étaient des loques. Voici qu'ils fendent nos paupières épaissies. J'ai déplié le bleu de Bénézet, le blanc, le gris, un autre à portée de main, jamais sans. Parfum d'un mimosa après la nage, tout le jour tu cherches un sommeil au bord d'un fleuve, remets-toi à ignorer les jonquilles aux doigts. Et le bleu de Vinci. Est-ce en te voyant comme éveillé d'une flamme dans la nuit qu'on ne peut éclairer autrement, ici? Est-ce ainsi que j'ai senti qu'il fallait ton image entre mes doigts pour vivre, la tailler dans quelque os pour que cet amour nous résiste, nous transperce? Je te porterai autour du cou. Avant que beaucoup plus tard, on oublie ton visage, derrière un nom de Vénus, n'est-ce qu'en écoutant ce matin les grives improvisatrices, plus repérables depuis le temps ouvert, que je retrouve tes yeux pères, la caresse de tes seins lourds sur mes joues, ta démarche de déesse dans la prairie. Nous ne sommes que des restes sous la pluie, mais le langage s'ouvre à peine avec toi. Perspective traversée. Tu as disparu entre deux siècles, certains amis couraient dans les couloirs jusqu'au bout des wagons oscillants, tu entendais leurs semelles amorties, tu étais fixe car, dans ton corps intérieur, l'incipit amorçait ton élan vers les champs jaunes qui captent vite, en cadence, la pensée et leur allure s'est effacée d'un trait. Tu as bu désormais le bruit des jours, tu as fait tourner la radio, sans cesse d'une musique à des voix seules, tu as reconnu pour la première fois les stations sur les routes, les arbres et les croix, jusqu'à ne plus aimer, jusqu'à n'écouter les mots des autres que sur leurs lèvres. Lacan aurait dit que la communication est en effet problématique, surtout parce qu'on y croit. L'immense fatigue de la solitude se lit dans les journaux, l'info en continu dans des poèmes, des romans qui n'en sont pas. Alors, avec politesse, en sifflant l'air d'une ancienne chanson de Jodassin, tu as glissé entre deux siècles, comme papier de soie fin. Tu as disparu entre deux siècles. Les portes auront été ouvertes sans que nos mains aient pu faire un geste, utile seulement pour garder l'équilibre et cuisiner, peut-être. Je caresserai ton visage ganté d'un latex aux normes d'hygiène homologuées. Ne boirons l'eau qu'avec un filtre conventionné. Tes blonds cheveux souples, longs, auront été coupés. Personne ne pourrait plus t'identifier à ton passé. Les mots d'amour ne font plus désormais croire qu'ils ont pu être vrais. Nous nous délestons de nous-mêmes, nerfs à vif mais lents, comme de grands ballons stationnaires qui prédisent le temps sans qu'un orage ne déchire notre ciel, ne frappe notre nouvelle peau. Je rêve de toi nu contre moi, ton parfum sur ma langue, perdu dans la forêt. Iseux, sans illusion. Printemps des bennes et des barques envasées, j'ai rouvert la montre ancienne pour détailler la mécanique de nos envols héréditaires, arbres dont les racines coulent, voix supraphonique, la nuit en silence. Il faut qu'une bouche soit ouverte ou fermée. À 15 ans, j'ai su. Le chant traverse l'identité, j'ai refusé les simagrées, les pièces déposées sur le linge, marquées de ton nom, sont à placer sur l'eau, car elle est plus solide que la table de nos mots. Le courant se lève, la perte orange décharge les saisons lourdes, le poids de ma tête s'abandonne à des mains mouillées. On ne peut plus croire alors que le Dieu s'est retiré, si grave, si léger, puisque la vérité ne peut s'épaissir en nous du moindre gramme.
Il y a des livres qui s'ouvrent tard dans la nuit. Est-ce parce qu'on a lavé les draps le matin même, ou s'est écrit un poème et que la chaleur de l'herbe les a séchés, ou bien est-ce la mémoire délaissée pour les instances alignées qui tout à coup impose son visage de nageur? On est certain de ne plus rien savoir de l'expérience des choses. Les mots étaient des loques, voici qu'ils fendent nos paupières épaissies. J'ai déplié le bleu de Bénézet, le blanc, le gris, un autre à portée de main, jamais sans. Parfum d'un mimosa après la nage, tout le jour tu cherches un sommeil au bord d'un fleuve, remets-toi à ignorer les jonquilles aux doigts. Et le bleu de Vinci.